go. Muni muhang, saan eh? Pulmonary semilunar. Pulmonary semilunar valve. Dira, moagi na siya sa mong pulmonary trunk. Ya, dira, mo ni siya Padung mong, na siya sa padung na pulmonary siya mong left pulmonary artery. Left pulmonary artery na, dira ang right. Na, mo man, na right, left atrium. Ya, diri, mo ni siya mong mitral valve. Na, dira dapita. Dira dapita. Ya, dira mo gawa, dira mo agi, dira mo gawas. Mo ni siya mong mitral, saan eh? Mitral valve, na chordae tendineae, na imong papillary muscle, na sa kilid mo. Trabecular carne. Ya, mura man. Ay, wait. Ang mga vessels na nasa babaw, eh. Vessels. Kani? Vessels. Sige. Muni mo hang brachis. Superior vena cava. Superior vena cava na inferior vena cava. Okay. Branch into ang Right and superior left. vena cava o left of right brachiocephalic vein. Muna siya imong internal jugular Vein. Yeah, internal jugular vein o subclavian. Hello? Internal jugular. Wait. Internal jugular kana niya. Kani. Subclavian vein. Subclavian. Kanisad ba rin? Same na Yeah, kani lang. Aorta. Kanisa. Aorta. Ascending. Ascending arc. Ang arc. Arc of aorta. Okay. Yeah, descending aorta. Niya man pa dong imong arc of aorta sa branch. Arc of aorta. First branch, Luyo brachiocephalic na niya. artery. Oh, brachiocephalic artery. Niya mo. Niya ka ng common carotid, no? Left common carotid artery. Left na ni. Ay, wait. Ayun, sa tuyo ka, di. Ibalik sa front. Pwede ka malibog. So, kung kani imo aorta, kani imo hang right subclavian artery. Left na. Ay, left subclavian artery. So, kani nasa babaw, sa back. Kani mo? Right common carotid, di ba? Yeah. Right? Left common carotid and then left subclavian artery. Wala ang brachiocephalic. Ambot na wag tang... Dili kanina ni mong brachiocephalic. Muna mo brachiocephalic. Dili kanina diri sa other side. Brachiocephalic na natabo na sa ani yung brachiocephalic. Oh. So moderatyo na siya og split sa imo. So, right carotid and right subclavian. Oh, lagi sa to. So, mo na imuhan trachea. No, trachea? Trachea, and then sa back, which is your esophagus. And then... Mura man. Oras? Naglibog lang ko. Oh, mura siya brachio.